10 saniyede daktilo efekti nasıl yapılır? Bir torba çimento, Typewriter animation. Sol üstten efekt panelini aç. Toolbox'tan Titles kısmına gel. Text Plus, burada normal text değil, Text Plus alıyoruz. Al ve timeline'a gönder. Inspector'a gel, istediğin yazıyı yaz, fontunu vesaire ayarla ve yazının en başına gel. Başlayalım mı oyuna? Inspector'da yazı ayarlarının en alt kısmında Write On kısmını göreceksin. Start ve End değerleri yazının başlangıç ve bitiş kısmını temsil eder. Hemen sağdan bir keyframe ekle ve End değerini 0 olarak gir. Efektin ne kadar sürede tamamlanmasını istiyorsan imleci oraya götür ve End değerini 1 olarak gir. Daktilo efektin hazır. Beğenmeyi, takip etmeyi, kaydetmeyi ve merak ettiklerini yoruma yazmayı unutma.